kidam tangan ni pen dio pani constituency long epejer sila pen congress a party atum BJP long kachipa ok dun chia phan ang ring kiklang pen pinia hok hak epejer sia sokabui ing rai phun chinam jang me achiklo ni phai phor ni lakhain ko rapli dio pani constituency ke parlo madhuram tirang arong along dio pani BJP mandar committee atum pen chipatro pipon si BJP mass joining program kidengpon Lason Sipini joining program along kachipa okdun laki diopani constituency epejer se amai phu bindon ipen japon si epejer se party pen don pharo ki thomabad lapen congress pen manap tirang pen japon si don pharo hinia bat pusi rada hong chailo Lason se epejer se party lapen congress party atom pini join dun kadwa be panglom pet pen don pharo phoso se rada tum BJP Racharia Songlong chipa okdun pen East Karbi Anglong District BJP Amaipu Roland Kiling ahin pensi deng ponlo la penal hisar poman pen kachitong dun ke EACC EM Dr. Tuliram Ronghang EM Lun Seteron EM Sarjorong Par MAC Kadom Terangpi MAC Sorbon Kumar Telinga MLA Dorsing Ronghang MLA Vida Singh Leng VDC Chairperson Elis Tiranpi Lapen Aparta VDC Chairman Simeon Rongphar lapen dang lokadogawe chairman atum stame chitong dun pen mass joining program along RDP dunno lapen abang so mass joining program mai long diopani constituency epejer se mai pu bindong tipen rada hong jai long epejer se party atum mele puji henole puji stame amai pu pen jongsi kachi open bharatiya janata party long wangjilo pulote kwansi nema henomake rada tum si chinilo pusi lamthe chipaklang pon Arnam lang pipen thuram tirang report Northeast Today News. Prime Minister Keceng penlo biasa silong kita tu tetapi pasti ni kaci udun lapu pada ini tu kaci pusi biasa situ kai long kai cerai nanti pusi kai kita nanti bom ini tu biasa si atu kalau kami kecik keting tu mana kita pini apor pe ani mungkin kecing aku ke kecing amian ing thanang ji posilam theda paklang bom kita kinon ke kecing amian tang than ji kali kecing phansi aku pangrom pon bom la poson non muke khelonjia okhomia phan parlo ponlo lapen non adipasi tum phan parlo ponlo moani ke ongke bihari bengali phaneta alang litum ta ke pang parlo ponji aphansi body ponji singili chini dau athe kecing si aku ke alang litum long ke support dun nili ke protest dun anta nili phan nang kecing wai nang pahem su nang ke than la poson alang litum kecik ke be asu mane khelonjia punon adivasi to elutum kalang litum long cepa helu tu nanti pehele le phana khan bo seta lapu pini apor bangke adivasi tum hada district membership pekpon central long pekpon lapu sone thek mono akoha khelonjia tum hada angkan kata alhisa pu ason jaman tibo ulutante konase alang litum han mesen pu eli kamunthi no nala morni sike bihari tengli phanta alang litum ke parloi phansi ke bor ipon ko lasi lahai pansi ni alang litum ke pechar sik pansi osi BJP lo enggal company labang so hospital joining program lo non pini nitum PR secretary president dan leaders member kadu kabe an pen ba team tumana ba ke bank kor hini lapen la klem barim tum tado lapen te kadu kabe ke bang thong bang pharoi thom don pharo thom adon don pharo thom sosi niletum ke church long BJP long chepa ok don do nili pamuhetan pen dapulo je alang litum ta anisi ko ikithan ikimum lesen ilitum
inglong akai an chingrum a platform inglong akai an chingrum nangji inglong akai an chingrum lote ilitum khai cherai unji pusipubo eta nona por mope hatan ilipulo non ke adivasi ta inglong akai pusipubon st pusipudun thelon jian to mate st aso se tangthek bonrong pulotan de moali siga lang litum ha behari bengali Nepali atau mata alasan si alang itu hut kecepahi mana election kecepahi penamen pe alang itu mata satu kepangrong ponji spasi mau bor ikon mata ponji kusi nili mata dun nasi nilin lapuson dak thak pelotang ke itu non itu han BJP a party itu han Dr. Tuliram Rong Hang eke Japon lapan kacing thut pen cenglok lapen dorom lapen khai cipupe dorom cipupe pin pen angri pen kepon thek angri padu thek angri pen il tum ke claim ke dam teknolog la hai teknolog pen sini li che open la pu join la Ibang jana la ipik itu sih anak pakai ili along kapek pudamun sita bukajan el la pen dopani homosti ke non nikan ni thomle thore ta lada ke hai unji puke ni le gamlong le angkangalong bindung ti dak diopani konsensialong PSLC cokoman tek pinidak diopani konsensialong dak arnam langpi kapatua klamalong lada PSLC abitung binuding ti alang leke PSLC barin lo alang leke maipu lapen ke junbang konjunbang singrong phar lapen ke kongres pen ke manop terang alang itu patir pi ponsi bang haro phosose taphai dakang cipilo lapen abang phubang phitum da cheban lo adon আচ্ছা bang haro phodon আমাৰ বিহু নৃত্য দেখাবলৈ sodon to bin আমাৰ বন্ধুসকলক আগফালে আহিবলৈ অনুৰোধ জনাইছো BJP ame hangge thek জমুৰীয়া ningan বিহু ingden নাই likara soglo masoke thek আমাৰ pache ton si alang tum ta bini special sinang join dun lo tapi nili tum ta deng pon lo lasi kebang journey ta me belek belek konsensi ta me laso special si ke ki ong du atum nge join ji tu ola lasi nili tum ke bang yo banda de tum ke boycott pa system ave je tum hanan ke ni tum ninga klong pen deng pon po karbi anglong kapaching thurja sayang deng anu tinda me dana charap chitu do nanji asinil tum ke openly si public interaction CM public interaction pun adum bilo ye CM rara tum pen kaching ki gache than la pen ke gache than gache mung asa yang deng ta along tina konsensi da ne tum pajut pen si rara tum kupima kisu kidoga hormuan da ame thang alam pen da chathan lo la pen partame alang tum tok jir pen pin pura lota na pin lo la hai ভ্রমণ juji alam itu misi si tendar korpon po la si pini ka preka saebe so sain dek dek बोलो ini tuh Bharatiya Janata Party lo Sipa Abdul itu ning samulo lapan ini tarik drop ini madram terang lo dak mass training program lo itu itu dia rara tuh kami tim kerbiang lo kerja lo untuk Sipa Abdul lo lapan kami sisa pen am cirap itu dulu thay itu ning samping lo lapan ini kopi apa sih itu tim kerbiang lo Sipa Abdul macam lapan lo je kerbiang lo kerbiang kaya kan kisung kan siapa jok ini madro la Dr. Tuliram Rohang Sar pera kaprek majok tahun elo
lasi labang so doktor tiang hang sar phang ki claim ke dam ning kang sam ke do mate ke thek dam long ki ke thek dam long ajo ni si nile tun congress party kan coc nile tun pulang li bhain singna rakhe hai ags dan di pada mobil komiti ala tum te co 8 pensi non tular mo hang sar ke ja lo itu cerap citu tu si ni tum ni ani kan ke bjp long cipa ok tun lo Niltum non banke tang horin lagi form alke niltum join dun lo ada niltum lo aku ke do tumka do mata members tumka do Bono benci minister bar flukse MPC atau bansi ke kapita para langsung kadi soro aja katalam kadi pohon langsung bang surik ke tu termualo bang non bagi pakini cek lo on tame kadu kami ta chini nang po je tim kar ala tular lo hansar ke jab tim kar biang lo ija ke mesena lo ke kadu ka be tame chitu dun lo ba ke mang kar bia khai ke mang aso da chu che thang nat ta we lasi kadu ka ta chitu dun nang ji lasi nening theko alon kida kapre party mate party tame non party me chitu dun ji mate he people lo ija apang mesen lasi kadu ka chitu dun ji ning theke do Jangmipo Chiklonify Trok Surihini Rengkora Porni Art of Living a member Sar Mohan Taro Hinpen Ronga Sor Tumpen Educative Meeting Padupon Si Chinki Chitan Pidupon Sonsi Lakhain Kora Trok Dubar Bagui Constituency ke Paru Lakhaini Dolamara Jamin Tera Rongalong Art of Living Atum Educative Meeting Padupon Si Rong Rup Koson Si Kachipaklar Nang Jimala Pen Ke Koson Si Thengpi Thengprang Ke Nang Jima Puhai Hui Apataxi Sar Mohan Taro Hinpen Than Pachini Pon 5H Project Home for the Homeless Healthcare Hygiene Human Value Harmony in Diversity Po Department Atumpen Ahon Amu Mate Theng The Amu Lapen Bihendia Muhai Hustami Pini Ronga Sor Tumaphan Kipi Pajopon Tangte Perangke Thengno Kaning Jelam Thele Arjupon Sineng Dulamarapen Avina Stockby Report Northeast Today News Kardom nilimen sarongjon teron nilidikhu asor pini kebang ke ladak bijulia waran mangrai kebang athe bang kela arnai athoi tea cooperative farming society bosto bang fuala mitum penangan arjulong lo cooperative society hin men penangan rong methanga rong hawar hapat kachelana yo han atum penangan son penangan sai deng pon lasila hai puthak ene chingki ji than nangkelang mansi bang rai বিশেষকে বিচাৰলাম বুটা লাং লিতুম লা আৰনাই থৈ কোঅপাৰেটিভ সোসাইটি টি কোঅপাৰেটিভ সোসাইটি হিন বনা তুম ৰং লং কিজুনা লাং কিজুনা লাং পুঠাক তা তুম আবার সাইছে মারপন রং দন দমে লাং পালি ল লাবেন গে আকো পুঠা তুম রং তমে 200 টা স্ট্রিট লাইট না তুম রং রন দাগলা বিজুলি হাওয়ার লাবেন দলামার হাওয়ার আন লাসি লাহাই ke sob cooperative aja kong ben lo lasi nilihin ke labang su cooperative ke claim ke dam alam karjulong sing ke lang mane bang ben ke pinier ni lang ditum ason program do isi bang ke la dang ditum tini ponji 5H pu 5H la ke art of living a song ben isi project lo rong sor man ke ra pa buthak lahai por lang dim pini so sai ban mahana mu hai ta ke ron pon asi lahai mesen asai ke claim pon ke deng pon lahai sai nang ke lang ni ban pini ni litum dakan mangrai ochok choro lo nang tu media tung ke apat anso se nang tum pandata akhir jume pilo la palang litum kado epu dipu pen ke bang isi study team ke bang alang litum banta sur kardom lo la ba akhir jume ta kilo lalo nil tum non tinima cheklo joni jontom pen tu 5S a project bang star bomb claim bomb muni tufan awareness pi bomb yoga pranayam meditation lapen lada isi society do arne tho tea cooperative society nilimasia secretary lo lasu combine pen isi sewa akam mukhate tu claim bomb ronglom light street light logai towar kabunai lapen isi awareness ane bang 1 ghonta isi awareness yoga pranayam to somarthaman than bomb kadubi lahai novo setna sivir puitum do 5S program tha 5S program anu lasi বিশেষকে আজুর পিলো আনে তো কোঅপারেটিভ সোসাইটি পেন চেলাংসি ইসি বাঙ্গে আকাং থিয়েটার দুনি
ini akhir dune ini kang hondune ini kang sam dune pu athe PNC isi 5 years project art of living NGO pen isi tie up kuri si rong pho non isi so project claim bom lasut a project apu thak alang tum kai study tim tawang bom alang le tum tawang wang bom kapre hin pen tawang bom lasi kado ili tum kemisen ji fan ba isi paprang pon ji fan lasi anu tinta si sustainable isi sustain nahi pu athe PNC adon tin isi fully house off season vegetable laso fanda ilong long ni dim son claim bom lapen han adon tin han mane chunam ni de ji phat isi abari long han do nahi pu lahai ta isi awareness program and promo koson si claim nahi ma pu ladak ke than tum dolo inut bahini tum non than bom lo lahai lasi kadowe lahai aputhak environment kadowe lahai ili tum mission si theklong lo non mat ke lasi kadowe rong sor tum tan nang support o gamra tum nang support o kapre ahin pen ke wang tum alui tum tan li tum han support o lasi alang li tum handa kadowe handa churu lo lasi nilin ban an ke than pading de lo lasi lapon si lo Tingbas tilong epejer si mas joining ajay mek kiding pon. Surupator epejer si komitia tumpen chipator pipon si pini jangmi po chikloni phai trogar ni epejer si mas joining lapen 6 schedule awareness ajay mek mesen pen paman pon. Lakhain ko rahini Surupator MSC constituency ke paru pon tingbas teacher really long mas joining lapen 6 schedule awareness ajay mek love along Surupator epejer si mai phu baporam tirang pensi mai chari pono mai phu tirang asong ho kachari pona mai long ali sar poman pen epejer si tiri pia mai phu jai kathar dun mai phu rajasti su buthalang so epejer si mai phu Bikram Hanse Bugajan LA mai phu Samson Teron Sarsing Be Surupator mai phu baporam tirang pen chenglok penan man pen ki doki thek dingatum chitong dun si BJP la pen Congress aradatum don phokep Sosiara tum epejer si amai phu jai kathor ahin pen deng ponlo bangso mai long jai kathor pen chinglok pinangan ki theke dinga tum 60 dora lam jumis sen alam thepen mai long thantikang si mai mesen pen pachun ponlo arnam lang pi pen durom tirang report Northeast Today News in 57 families body of a big pini jai mek kedeng pon athege lason hello non malom ni tum poisa tangka ka vi penajok awareness campaign pin edu o long lede amati hala congress pen BJP atum pen jaseme nang join dunji atum kangtung atum dopik lo lama si ni tum poisa le avesita la bangso awareness campaign la pen mass joining silam nang koklo pini ladak BJP pen ong nei lo nang join dun la pen kadowe don hokebra hini amune tatum BJP pen la pen congress pen dak nang join dun lo APHL sialong la pen garo tum arling ke the tum ta garo tum nang dun lo adivasi tum nang dun lo pen karbi tum nang dun lo ladak all India Garo Union Finance Secretary tani tumlang nang dun atlo. Don in koira troxia rok BJP pen. La rest ke Congress dumlo. Jakas ke jong si neliji pijut kok pute hala dolang ke di niliwang joy lo bisara lam hala tum do bom ta mele meeting do de det lo ke nilila pijut kalilo pute do ta mele non ta jakata meeting abinong ke lake April 2015 aninkan April sirkep arni hala so arni si BJP tum la Ratnat Singh officer tum si nilitum hanang pudun lo nang tumapan autonomous state ke BJP ke nang pipi kunang pudun ko alam ke lai lu high court long hai helang non case do bom lang hala
bang ingkoi ratrok MSc dogadi halatum apan lo pibom lo ama alang litum aja tenang deng dun de titi la banget long bison be nang deng dun lo itu masih tu manta nang ke deng de nang respond dun de titi la city nang deng dun hai de kapere la pot la six schedule la long ke di six schedule la long ke tribal area pusi pu ada ke lama si tribal ke do ana tum ke ala tum ajak kong do lo la sini tum hala tum han hang ponang kok lo la pen ili tum karbia tum det ke bang pharuang bong pen non ke bang thom ke bra phovet lu itum ke angela pupulote bongo sena helo ke ong nei non bongo sena bihar sena helo ke ong nei lu non 53% hala tum loksi pharuang bong pen bang hok ke bra ke thom ke hala tum long si do kok lu pen ke la puthak da hala CAA hot NRC long amen ka ve bongali hindu tu bangladesh pen ke wang atum lag isira suri trok kep ke halatum karbiang long si dokok lu halatung india suali te halatum man klungji pu matlung plede ke klungji gali non ke chief minister la bangso chief minister ke latum phan voter list lo amen thap det nang pusi ke pula pen thap ta tham tang lo ro ko lai lo amar halatung dopik lon ke an ke ili tum da la tribes atum an chelang pet pet ke vir lo itum ke je danun de lo ili tum ke lapen la tum bange RSS tum ke la ke being tung pik lo athema ili tum along le hedi back door pen ili tum along le nang ki ti at dia fansi la claim lo sainik school chot chelang ason ka prek ta wan bom ilang la tum he ili tum along le nang ki ti at dia fan development ke six schedule ateng men si develop nangi six schedule ateng men si develop ni six schedule atum si jong si itum tribal atum apan la soinik school nangji pulo tangte ili tum jong si admission ke NG apan lak sira suri trok kep suri flick kep apoisa pi unlo pulo tangte ili tum ta nangji pu meji kita non amat ke ili tum lak sira suri trok ke admission apan lok dei lata la pen porikha ke pas dunia ye ta central state along ha delhi si pas dunia jong si undun polo te la ke chogi seta la bange la ke ilitum autonomous polo ke di ilitum auto atum se ani ke hang pe claim nahi la ke